Caption as Portable rocks wig and skirt in viral video. Portable, Portable. Wahala, wahala. Portable just, Portable, Edo. Normally we do pass all these ones now. Make dem stop to dey bring all this Portable, make e rest, abeg. Portable. You look very portable on that wig. Thank you. Oh, wa sexy. Priscilla Ojo returns to Nigeria after trip to Tanzania with lover. Wow, Priscilla, that is the daughter of Iyabo Ojo. That controversy has been around. Iyabo Ojo don be like this. Ah, you no know Priscilla wey dey news all this. I dey hear Priscilla, Priscilla, Priscilla. Wait, me and mama, yeah, me and mama dey fight VDM that time. He did one lavish birthday party last year wey me and him dey drunk. Yeah, very fine girl. Say I don marry now, she buy for say make I still fit help am, but make she dey where she dey. Okay, for help am. You no hear say e get Tanzania lover. And so what? No, what I say, bros? No, but what I say, me na I be fine boy. No be say I wan help am. Now I talk. It's a privilege for me to help am. This is where you talk now. Wetin short family dey talk? Short family go say, how are you? Can I have your number? Do I look like so that let me help you. Your dream man? Does that look like your dream man? Let me help you. No, no be that. You know, let's have some You want to help conversation. No, even if I don marry, what I'm telling you for free. I was okay. Yeah, Priscilla Ojo, you're a beautiful lady. I know to get husband is hard. You see people like Igwe. Not just get husband. If you see this girl, so your mouth go dey shake. But she don, but she don. I put it to you. Boss, boss, you no know. I put it to you. Highest thing wey woman go tell you na no. That's one thing I. You cannot even go close to her. Say wetin happen? Unless you cannot. Unless say she come with escort. Priscilla. Even if she come with escort, you talk to the escort. You know, like say maybe she come with maybe entourage or anything. Even if you come with entourage, you enter. They shoot you. Igwe, you not fit see. You die for love. Leave that one first. See, let me say it. Let me say it. Igwe cannot walk. Igwe, you no fit meet this girl say, hello, you no fit. Didon, Didon. See, the only person I no fit meet, wey I no fit approach, na the person wey say they never born am. But say you be, I go approach you, how far, Baba, na you do yourself. You know who I be. You don't know who I be. My manager, my manager. Me wey dey tell you say you go perform with Burna Boy, say Burna Boy wan feature you for song. No be say I go perform with No, no. Burna Boy go perform with me. Even some people no dey believe it. You dey go to Priscilla, don't forget say him get Tanzania love. We dey talk about your music career. You always dey talk Tanzania love, Tanzania love. I no dey lie me, I no dey lie me touch. See, I just dey see, I just dey change topic for I just dey talk say I just talk something wey go profit. Oga, today na Friday. May not be say on Monday dem go see bandage for person hand. That is business. If you carry bandage, you no go look. Today na Friday. Mind the way you talk to me. Mind the way you talk to him. He's an artist. So if e be say on Monday now, dem see bandage for your head. You, that person wey do now say, Miss Ibu don go. We go live life one day, we go go. One day. We go live life one day, we go go. One day. Like say na you be artist. What of Mr. Ibu? He don go. Sound Sultan. He don go. Stevie Keshi. He don go. He don go. He don go. Hey! Egu, egu, egu. Ah! Bunch of charlatans. Thank you, Scooby, for us. You bunch of irresponsible people. Oh, you know the way they go. Bunch of charlatans, my left, right. Na this thing Jesus, na this thing Jesus suffer. Between two thieves. Jesus tolerate o.